Buya mono mwanchi muligiriria bwegaseni kya Ndizi TV Chinsa ni Ikomi maragoba yabono chingakina kwareganiria talimake kuruga igase studio nkumanye asenchera yobwenge nyora rero nilituko lya Ijumaa tariki 25 mutinyo y'Ikomi na limo umwaka no yuwechiri wibere na 22 chingakibono ense ya Kenya gose ense ya Kenya egendrete ya chaka amatuko 15 nomo activism asamangana yogokora chisegi chegenka ayonga tiari na kwaleganiria senchera yobwenge egato ya nyore asegekegeke kere bosio asibali mogotobwate wetera sensemo ya Facebook no tolebuna Ndizi TV News Digital amo nensemo ya YouTube no tolebuna Ndizi TV News na inderende na bogo tweet at Ndizi TV gosoto bwate wetera se website ya www.ndizitv.or.ke osobotambo tome ekerengera kiao wetera se namba yesimi ere ase TV yao ngoira nanda segekege kekerbosio egerenkumanye ayomana yanda mange asenchera yobwenge. Ncheni gonkoro kwa sara Nyarangi Ontita nole tokubwatira na komo weika asensemo yebimanyerero nigakoro kwa Joshua Auta tigato ya chake kurwa ase county ya Kisii abuase abantu abagotu egocha kobaira egeka asokonyora chibo chobogotu chirikonye bakonyora kera umutienyi aya nigagocha chingaki abakonyi baba waziri banyara ko babagoteneniwa aso kolingorigwa ne bungenene maega yeke na koirwa ase kegambero kwa merelia ogochorwa kwa bakonyi baba waziri abaya ase serikali yomuraibwense Dr. Election Program ase county ya Kisii okoro kwa Richard Bosire oyote vire nechiko irege kake weika serikali ya Kenya kwanza abakonyi baba waziri au bale the chief executive kose chief accountant officers au batenenete amangana bali baraba gutwa se Kisii county bali towaka n'abantu barange 26 itoko batenga chibesa pado chiraswa asengenjo mwaitenga obolingoli buli bwala okorwa wa PS bali president itu ya chora bwarate ni buna court se chita amatuko makengo yobona ba PS mbaruba tenete chibesa mbaruba accounting officers ase ministry chito yobono asengenjo batara boikerano asamatemo manena guchakali tukole Jumatatu chitariki 25 omutinyoyo. My name is Florence Obunga, Deputy County Commissioner, Nyamira South Sub-County. I'm here with my security team to brief you on the preparations on KCPE, KCSE and Kisii national exams that we are going to administer during this time of examination period. I wish to state that Nyamira Sub-County, we are very much prepared for the examinations. We have done the necessary arrangements to ensure that examinations go on smoothly across the sub-county. In terms of security, we have deployed enough security to cover all our examination centers. And we also have standby security and invigilators that will be handling hardship cases. Chira yoboy mekigima kwanekia ajo no director weskuru ya King David Liberty Academy asomocho mwembe aiga asomocho songo asate vire skuru yone aliganite boikiranu abwasare no kwegena buna borokiwa ba grade sano ne mone class ya 5 na 3 mbachiko kolya buja asomwa koyo iga amatemo manene aywa guchaka bwangoiga. Eta sibia kirbu ngondo mutumi school ya King David Liberty School ayo watoka asomo chomwembe nigo tore asingichio ko yari ganya asingichia abana bamutunya ko bagwikaranza samatemo cyakira Jumatatu nandi gondo chinya babiri bakuyari ganikirage nigo batayari kingima asingichio ko ikaranzira mutemo
nigo mbwate abana ba grade 6 abana 20 na abana ba class 8 abana 23 igo bose nigo bare 43 nigo ndochinga abantu bakoriki gasingiye nandi babiri bakobo bakubanda abana abo nasingiye okora matemu ayu nanto semere tinga kunyara kubore bagokora buya singa kiche kuruma ga twabiri to okora buya tari amatemu amatanganya ase school yega tonya ko to okora ibone ni ya gatano narimo na tonya ko tukwira abana mpaka national schools igo ni metenga na nechinga kichiga abana baitu ikabanya ariko bakonera chi school chingi ase chinga kicho bana baroki gwakorwa ase school ya King David Liberty Academy nigo baene kire bunamba chego kora buya ase batebira barokia bakorire nsemo yabo na bono yaikire chinga kicha barokigwa na barobo isaransera matemo manene yo mwako yo asibare no boremu mbachie ko yakora buya. Jina ni Sylvester Njuru, nasoma katika shule ya msingi ya King David Liberty School. Hapa hivi tunajiandaa vizuri kwa mtihani ambao unakuja Monday wa KCPE. Pia tuna matumaini kuwa tutapita na tunawashukuru walimu kwa kazi ambayo wamefanya kutufundisha. Tukipita tutapiga tuwafanyie kapati. Alafu na mimi nikimaliza I hope nitajiunga na shule ya Alliance Boys High School ambayo iko Nairobi. Mto kutoka shule ya King David Liberty School. Tumejiandaa vyema kwa mtihani wa KCPE. Lituko lya rero nigo abaigereri bari bakwegerera boene bwa mwanya bantu bacha kabene amatuko 15 narimo ayo kwegerera oboene bwa basubati na gukora kisegi chegenka moyego yono chakigwa ase county ya Migori ase bunge ya Suna East abwa somo konyi bomo commissioner ara babwatani ase owokia emesuma binenchere ya mayoko inyora bari basiriria magima ko bwatekana n'ekise gichegenka morobeli oyo ni gogo chakali tuko osocha kali tuko rero chitariki 25 goika chitariki 10 chomotenyo 12 oyule bosio. Light your candles, light your candles. Wow, this is wonderful, wonderful, wonderful. Okay, can you hold your candle on your left hand with your left hand? Hold your candle with your left hand and raise up your fist. Yes. Put your fist up. Put your right fist up and say one word. I am patriotic. I am patriotic. I am patriotic. I stand for no gender-based violence in Migori. I stand for no gender-based violence in Migori. I am patriotic. I am patriotic. I stand for no gender-based violence in Migori. Magega yumurai bwense gotarira county ya Homa Bay abwasa chikoligereria gose omorobelyo bwagachi bwechinyomba che serikali aseli golirianse gochase abamenyi be county ejo nigobono mwaziri bwechindemero Zakari Njeru au merana no governor be county ya Homa Bay omosubate Gladys Wanga abwase bachakia omorobelyo bwagachi bwechinyomba che serikali ase ligoli lianse okwana nabalikia bamangana omosubati Wanga nigaenekire bune county ya Homa Bay nigegendrete kubwatesia serikali nene kwaenekia buna yekeranirie ndoto yobwagachi bwechinyomba ase ligoli lianse boigomo waziri Njeru nigatebire buna oko esabali yaye gosetaro yago chase county ya Homa Bay no korotota omorobelyo yo muraibwense ateba ochakiwe ase county ya Homa Bay. A very robust conversation around issues of development for Homa Bay County in partnership with the national government. The CS will be able to tell us about what his ministry is working on for Homa Bay. But as the county government of Homa Bay, we are very, very pleased that we are able to see development on various fronts, both affordable housing, markets for our people, general improvement of Homa Bay. As a follow-up to what the President told people of this great county when he visited this area,
he promised that we're going to have affordable houses, and that should commence before the end of this month, and that's why we have come here to meet Her Excellency the Governor. We've had a conversation, and from here we are going to see the sites where those affordable houses will be built. Together with that, other issues have come up, like the NMT projects. We have also been made to understand that 80% of Lake Victoria is within this county. Omonogari bwebunge nene aiga Kenya omoske Moses Wetangula na ika sense ya South Sudan aseke minano kia East Africa Legislative Assembly iala abwase chigosoli echo chigo chia kogosoraliwa asense ya South Sudan chingaki aika sense ya Juba na kwaleganirwa n'abateneneri bensemeyo. Wetangula gukwana n'abalikia mang'ana niga kirengambiya mono aseke minane kyo kwaleganirwa sense ya South Sudan unenchiremo yogokinia obwamatobuya gatie Chinsa chorogongorwa Africa asatebiri wetera ekiminane kyogie chigosori asebunge ya iala nechekoleta ogokiniwa kwebyegwa gati y'ababunge abo baguchogoikirana ase chigosori echo. The Republic of South Sudan is open, is a proud member of East African community, and we are very, very glad that we have been given this opportunity to host the game. Thank you very much. Thank you. Coming to Juba for many of us is like a homecoming. As you all know, the Republic of South Sudan was born in Nairobi after a long, protracted peace process that many of us participated in. Today we have arrived in Juba for East African Legislative Games, which brings together parliamentarians from all the 7 East African community countries. It is a mark of approval and a mark of appreciation of the peace situation in the South Sudan. Omowaziri bwensemo yobokoreri bwa serikali gose public service omuswati Aisha Jumwa nigachakiri omuroberi obukoru obokonyi gochase byombe ao byababoraka asense ya Kenya. Omuroberi achakiri bene ase county ya Kilifi abwasa umeranire nababwatani abo barababoraka korwase byombe ao abwasa tebire omuroberi yo igore ne kerenga yokobakonya ababoraka kwegendereria kibogima chinga kibogima ndreteko konga asense ya Kenya. Okwana chinga kiecho boigo mawaziri oyo Jumwa nigabwatoka shilingi chimilioni 5.2 ochase byombe ao ase county eyo. And has also introduced a product named Thamini Loan targeting widows. I am happy to launch the new facility here to address the challenges facing widows to ensure a secure and enhanced income to improve their livelihoods. WEF will issue checks worth 7.2 million to Magarini constituency to benefit 16 groups. Nikiwa nimesimama hapa kwa ajili ya wajane, nikiwaarifu wajane msilale nje na kuchekelewa huko kwa kuwa mwajane. Kufelewa si ugonjwa. Nikisimama hapa, sisi wajane tuko 14 katika hicho kikundi. Ninatokea Malindi, kikundi chetu ni New Market, sauti ya wajane, na tunaendelea vizuri kwa sababu ya Women's Suppress Fund. Mwanchu muligereria orobati urokorwa se county ya Kilifi na rogo tosiekera Amayia Chinsa Ikomi kolende oyo minto Vincent Onyancha na agendete kwaregania ayo mananda mange asenchera yoboikiranu na baiga baliki baito nigo bali Chinsemo ao kwene kiabuna basangereire aliao kolekana se Chinsemo ao ochoko ya nyora ensa mone Chinsa isato chobotuko bwarero okoganeria otwaro buligereria borobuya ime ya Ndizi TV inyoranga
chigoraga Ikomi nemo igoro no chikumira na papa antivirus asomorobelio bwechingero igobano tobaise gusuka aigana Ndizi TV obwansu bumugusi oli tobaterana komo korwa asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta no lionekya chibi channel yogiria gwikira senchera yoboikiranu nigakoro kwa Abigail Nyanchama na icheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV obwansu bw'omugusi ine nomanyete eke wiki ya ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine nabo igo nigo babwate asagaya abana bagosomera nabo igo nkwena nabale echae guchakira Chinsa inye